Llevo el mundo en mis ojos intentando sonreír el dolor que me forma. Adrián Valdés era una contradicción andante, un fantasma del futuro paseando por las ruinas de un pasado glorioso. A sus 32 años, era un millonario en un país donde esa palabra era un eco de otro mundo. Su familia había abandonado Cuba décadas atrás, construyendo un imperio financiero en el extranjero, pero Adrián, el heredero, había regresado. No con la intención de levantar fábricas o modernos hoteles, sino con una excentricidad que desconcertaba a los habaneros. Una obsesión casi arqueológica por resucitar el glamour perdido de los años 50. Su fortuna no se invertía en el mercado de valores, sino en el alma de la Habana Vieja. Lo veían supervisando personalmente la restauración de una fachada colonial, discutiendo con los arquitectos sobre el tono exacto de azul ultramar de una contraventana, o buscando en talleres polvorientos una pieza original para el motor de su Impala del 57, un barco de cromo y nostalgia que navegaba por las calles como un espejismo. Vivía en un palacete restaurado cerca de la plaza de la catedral, un oasis de esplendor congelado en el tiempo, con sus suelos de mármol y sus lámparas de araña de cristal. Para los locales, era una figura de fascinación y sutil escepticismo. El joven duque, el niño rico que jugaba a comprar los recuerdos de una Cuba que nunca había vivido, un turista perpetuo en su propia tierra heredada. El único lugar donde Adrián sentía que su máscara de mecenas se disolvía era en El Gato Tuerto, un pequeño y legendario club de feeling y bolero escondido en un callejón oscuro y húmedo del Vedado. El lugar era una cápsula del tiempo, un santuario que olía a ron añejo, a tabaco negro, a sudor y a una nostalgia tan densa que casi se podía tocar. Las paredes, de un color indefinido por el humo y los años, estaban cubiertas de fotografías en blanco y negro de músicos legendarios, sus rostros congelados en momentos de éxtasis creativo. Adrián era el patrón silencioso del club. Su generosidad anónima pagaba las facturas y aseguraba que los músicos cobraran, manteniendo viva esa pequeña llama de autenticidad. Cada noche se sentaba en su mesa habitual en la penumbra, un observador devoto, escuchando con una reverencia casi religiosa a la banda de la casa. El alma de esa banda era el maestro Silvio, un pianista ciego de 80 años que, según la leyenda, había acompañado con sus manos artríticas a todos los grandes. Silvio era el guardián del templo, el juez ciego, cuya única vara de medir era la verdad del sonido. Adrián era el mecenas, el observador invisible, pero nunca, jamás, el participante. La noche era un caldo espeso, una sopa de calor y humedad que se pegaba a la piel. El malecón, a unas pocas cuadras, exhalaba su aliento salado sobre la ciudad, y el sonido de las olas rompiendo contra el muro era un latido lejano y constante. En El Gato Tuerto, la música era sublime, un bálsamo para el alma cansada. La cantante de la noche, una mulata de voz aterciopelada llamada Caridad, acababa de terminar un bolero que dejó el alma de todos en vilo. Al terminar, con el sudor brillando en su frente, sonrió y dedicó la siguiente canción a su generoso patrón, el joven Adrián, que tiene más oído para esta música que muchos de los que nacimos con ella y la llevamos en la sangre. La mesa de Adrián aplaudió con entusiasmo. Llevado por el tercer vaso de ron añejo, por la magia palpable de la noche y por un impulso de pura y caprichosa diversión, Adrián decidió aceptar el reto que el director de la banda, un trompetista socarrón llamado Carlos, le había lanzado en broma durante meses. «Esta noche sí, Carlos», dijo, levantándose con una sonrisa que no delataba el vértigo que sentía. «Esta noche me atrevo a desafiar a los fantasmas».
Un murmullo de incredulidad primero y de abierta diversión. Después recorrió el club como una ola cuando vieron a Adrián, el millonario, el yuma con alma de cubano, caminar con paso decidido hacia el pequeño y desgastado escenario. ¿El niño va a cantar? Esto sí que no me lo esperaba. Prepárense, que ahora viene la guajira en inglés. El cinismo era el pan de cada día en aquella sala. Los clientes habituales, viejos músicos y amantes del bolero que habían escuchado a los mejores, se prepararon para el espectáculo bochornoso del niño rico que quería comprar una experiencia más. Los turistas lo miraban con una curiosidad vacía. En el escenario, los músicos intercambiaron miradas que eran una mezcla de pánico y diversión. Solo el maestro Silvio, en su piano, permaneció impasible, sus oídos ciegos esperando, como siempre, el veredicto del sonido puro. Adrián se paró en el escenario, bajo la luz de un único y débil foco amarillo que hacía brillar las gotas de sudor en su frente. El calor era sofocante, la atmósfera íntima y claustrofóbica. Por un instante sintió una oleada de pánico, un arrepentimiento helado. Miró los rostros de la audiencia y vio la burla, la condescendencia, el escepticismo. Comprendió con una claridad brutal que aquel era el único lugar en toda Cuba donde su fortuna era inútil. No podía comprar el respeto de aquella sala. No podía restaurar una mala actuación ni pagar por una nota afinada. Aquel momento, aquella autenticidad cruda, tenía que ganársela con algo que no figuraba en sus cuentas bancarias. La diversión se había convertido de repente en la prueba de fuego más importante de su vida. Se sentía desnudo, despojado de todo, excepto de las viejas canciones que había memorizado de sus discos de vinilo. Se inclinó hacia el maestro Silvio, que estaba sentado al piano, inmóvil como una esfinge. El pianista ciego ni siquiera giró la cabeza. Adrián le susurró al oído el título de una canción, el nombre de un bolero que era a la vez un himno y una herida abierta en el corazón de la música cubana. El anciano levantó una ceja, un gesto casi imperceptible de sorpresa. Era una elección audaz, casi suicida para un aficionado. Silvio asintió lentamente y sus dedos, largos y finos como arañas, comenzaron a tejer en las teclas amarillentas la icónica y melancólica introducción de Contigo en la distancia. Adrián tomó el micrófono, sus manos sudorosas. El club contuvo la respiración, esperando la inminente catástrofe. No existe un momento del día en que pueda apartarme de ti. La voz que salió de la garganta de Adrián no fue la de un aficionado torpe que chapurrea una canción. Tampoco fue la de un cantante de academia, técnicamente perfecto y emocionalmente vacío. Fue algo mucho más extraño, mucho más inesperado y por eso mismo sobrecogedor. Era una voz de barítono, no especialmente potente, pero cargada de una vulnerabilidad y una melancólica dulzura tan profundas que parecían completamente fuera de lugar en un joven que, supuestamente, lo tenía todo. No estaba imitando a los viejos cantantes, estaba canalizando la esencia misma del filín, el sentimiento, el alma de la canción. Cantaba con ese fraseo ligeramente arrastrado, esa intimidad dolorosa que es la marca de los grandes boleristas, como si cada palabra fuera un secreto confesado al oído del oyente. No cantaba sobre el amor, cantaba sobre la ausencia, sobre una distancia que, en su voz, se sentía real, tangible y dolorosa. El efecto en el club fue inmediato y devastador. Las sonrisas burlonas se desvanecieron, reemplazadas por expresiones de pura estupefacción. La gente dejó sus conversaciones a medias. Los vasos de ron se quedaron suspendidos en el aire. El aire del club, antes ruidoso y cínico, se volvió denso, sagrado, cargado de una emoción que nadie había anticipado. La voz de Adrián, imperfecta pero devastadoramente honesta,
Estaba contando una verdad que iba más allá de la letra de la canción. Era la verdad de un hombre fundamentalmente solitario, un hombre que, a pesar de toda su riqueza y sus posesiones, vivía contigo en la distancia de la propia cultura que tan desesperadamente intentaba poseer, un amor que solo podía tocar a través de viejos discos y edificios restaurados. El maestro Silvio, que había comenzado a acompañarlo con una profesionalidad distante, ahora estaba sonriendo. Era una sonrisa leve, casi secreta, pero que transformaba su rostro de piedra. Sus dedos ya no solo tocaban el acompañamiento, danzaban sobre las teclas, dialogando con la voz de Adrián, arropándola, validándola. Estaba escuchando algo auténtico. La canción llegó a su fin. La última palabra, morir, se extinguió en un susurro tan delicado que pareció romperse en el aire. Y entonces, un silencio profundo, denso y reverencial, cayó sobre el gato tuerto. Fue el tipo de silencio que sigue a una verdad inesperada, un silencio para procesar, para sentir. Nadie sabía cómo reaccionar. No había sido una actuación para aplaudir, había sido una confesión para ser sentida. El único sonido era el zumbido del viejo ventilador de techo y el lejano eco de una sirena en el malecón. Fue el maestro Silvio quien rompió el hechizo. Sus manos, con una calma infinita, tocaron un acorde final en el piano, un acorde suave, de resolución, una nota de aprobación que resonó en la sala como un veredicto. Fue la señal. Como si despertaran de un trance, el club estalló en una ovación apasionada, explosiva y profundamente genuina. No eran solo aplausos, eran gritos de «¡Bravo! Así se canta, pibe! ¡Con sentimiento, coño!». Adrián, sonrojado por primera vez en años, aturdido y genuinamente sorprendido por la reacción, bajó del escenario y volvió a su mesa. Pero el ambiente a su alrededor había cambiado. La gente ya no lo miraba con la distancia reservada al mecenas rico. Lo miraban con un nuevo respeto, con una camaradería que nunca antes le habían ofrecido. Al pasar, un viejo de barba blanca le levantó el vaso y le dijo: «Eso dolió, muchacho, gracias». Carlos, el trompetista, se le acercó y le dio una palmada en la espalda, negando con la cabeza, completamente asombrado. «Coño, Adrián», le dijo, sin rastro de su socarronería habitual, «tú tienes el veneno adentro, de verdad». Esa noche, Adrián comprendió algo. Había pasado años gastando su fortuna en comprar y restaurar los objetos del pasado de Cuba, pero en aquellos 3 minutos, sobre el escenario, sin gastar un centavo, simplemente ofreciendo una pequeña y honesta parte de su propia alma solitaria, había logrado, por primera vez, poseer de verdad un fragmento del espíritu de La Habana. Se había ganado su ciudadanía, no con su pasaporte, sino con su voz. En el silencio gritó, pero nadie quiere oír. Llevo el mundo en mis ojos intentando sonreír. El dolor que me forma también me hace existir.